Fukahawoolu doolu, wolu maŋ soŋ i la kumoo la. Ko ka a je ko moo wo moo niŋ a ye saloo je, ko saloo mu waajiboo le ti, ka i ɲaatiliŋ Kaaba to, miŋ ye a loŋ ko Kaaba miŋ be looriŋ Makkatul Mukarrama, ite mu ummatul Islam, i bokutoo le to. I ka n faamu le? Minnu ye wo kumoo fo, i be dendiŋ Abu Hanifa la kumakaŋo le. Bari fukahawoolu maŋ soŋ ka i la wo kumoo taa, i ye a soosoo le, i maŋ soŋ i ma. Abu Hanifa la kumakaŋo wo le mu muŋ ti? Ko Abu Hanifa ye moo la liimaaniyaa sahayandi. A d'accordta moo la liimaaniyaa la, moo miŋ ye ɲiŋ sabatindi ko saloo mu waajiboo le ti, ka i ɲaatiliŋ Kaaba to. Bari i sikkata, i maŋ a loŋ Kaaba faŋo be looriŋ muntoo le. Fo a be Makka le, walla a be Madina le, walla a be dulaa doo to. I ka a je. Ɲiŋ mu Abu Hanifa la kumakaŋo ti. I d'accordta ko ka i ɲaatiliŋ Kaaba to, niŋ i be sali la, wo mu waajiboo le ti. Bari Kaaba be muntoo le, i sikkanta wo le la. Abu Hanifa ko ite maario la liimaaniyaa sahayata. Ɲiŋ moolu, wolu ye Abu Hanifa la wo kumoo ɲiŋ, i ye wo le ke i la hujja ti, i ye wo le ke i la istidlal laŋo ti. Miŋ ko, moo wo moo, niŋ a ye a je ko ka i ɲaatiliŋ Kaaba to saloo la, wo mu waajiboo le ti, Kaaba miŋ be Makka, i la liimaani, ite mu bokuta ummal islamiyya le kono, i ka i tindi Abu Hanifa la ɲiŋ kumakaŋo la. Bari fukahawoolu balanta a la, munnu ye a loŋ ko alhamdulillah, fiqhu lonnaalu lem, hadiisa lonnaalu lem, wolu ye a je ko moo la liimaaniyaa te sahayaa la, moo miŋ ye a loŋ ko a sikkanta Kaaba la taroo la Makka to. Anduŋ kadhalika, hadiisa lonnaalu aniŋ fiqhu lonnaalu, i buka moo la liimaaniyaa sahayandi miŋ sikkanta ko saloo mu waajiboo le ti ka i ɲaatiliŋ ilal Kaaba. Ko niŋ kuma Abu Hanifa, ate la mawqifoo mu muŋ ti? Abu Hanifa ko, moo miŋ ye a loŋ ko i ye a je ko ka i ɲaatiliŋ Kaaba to saloo la, wo mu waajiboo le ti, i la liimaaniyaa sahayaata le. Hani niŋ a ye a tara nuŋ i sikkanta fo Kaaba be Makka walla a te jee. Hadiisa lonnaalu maŋ soŋ ko wo kumoo ɲiŋ, moo la wo liimaaniyaa ɲiŋ, pour ka wo sahayandi. Ko moo miŋ ye a loŋ ko a sikkanta fo Kaaba be Makka walla a maŋ tara jee, fo wo la liimaaniyaa sahayaata le, hadiisa lonnaalu maŋ soŋ wo la. I buka wo maario la liimaaniyaa sahayandi. Ko i buka moo la liimaaniyaa sahayandi ɲaamiŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiŋ je ko ka i ɲaatiliŋ Kaaba la saloo la, wo mu waajiboo le ti. Kono wo to, ɲiŋ moo doolu fanaŋ la kumakaŋo, n si a fo i la hujja ɲiŋ dahida. A maŋ ke a ti. Miŋ sahayaata, miŋ kumakaŋo kono, miŋ mu kiilaa mantoolu ti ka miŋ tolaa al umma al islamiyya, walla milla al islamiyya, musilimeyaa kafoo moolu, walla musilimeyaa la siloo, miŋ mu wo ti, aniŋ niŋ i ko al umma al islamiyya, jumaa le ka duŋ wo itaaroo kono? Miŋ sahayaata kumakaŋo kono, n bi naa wo kumoo le naatindi la. Wo kumoo fele. A ko wa sahihu indana. Pour i ye ɲiŋ faham, ɲiŋ kumoo ɲiŋ, i be muru la kitaaboo to, Al Farqu Bayna al Firaq, lil muhaddis al hafiz al imam al allama Abu Mansur Abdul Qahir ibn Tahir ibn Muhammad al Baghdadi. Niŋ i muruta a la kitaaboo to, a la safha 11, i be ɲiŋ fasluŋ tara la jee. A ko faslul awwal min fusuli hadha al bab fi bayani al ma'na al jami'i lil firaq al mukhtalifati fi ismi millati al islam ala al jumlati qabla tafsil. Niŋ i muruta jee, i be a tara la, n be ɲiŋ débat miŋ ko mawdu miŋ to, i be a tara la jee. N ŋa mawdu ɲiŋ, n ŋa a takhlis noo wo le to. A ko wa sahihu indana, bi maana inda ahli sunna wal jamaa. Niŋ i ko sahih, wo lem indana, wo lem ahli sunna wal jamaa. N bi naa futa le i ma, inshallah. Kono n ŋa kool ke n ko, Gambia be keloo miŋ kono, fitina miŋ kono, a diminta baake. A ye nte dimiŋ baake. Nte miŋ bi jee, n baadiŋolu le mu i ti. Wo fitina maŋ tara Senegal jaŋ. I taata banku wo banku le to, fo ɲiŋ, a too fo duŋ fenkoolu be daamiŋ, ɲiŋ Boko Haramolu, Wahabiyaalu kafuɲoolu. I ye semboo soto daamiŋ, i ka fitinoolu tara. Bari i taata banku wo banku, i ka diinoolu tara i be waaliriŋ jee. Diina jamaalu, turuku jamaalu. I si siila jamaa tara jee. Bari i bee be ɲoo la horomoo kanta kaŋ, ka ɲoo buuɲaa, ka taa wo ɲaama. Fitina maŋ naa. Kiilaa niŋ Yahuudoolu baluuta Madinatul Munawwara, sallallahu alayhi wa sallam. Ate le fisiyaata moolu bee ti, ate le la daajikoo halisata moolu bee ti, aniŋ i bee mooyaa kaŋ, aniŋ i bota ɲoo kaŋ. Allahu akbar. Sa muŋ ne be a tinna Gambia kono, ɲiŋ diina saatee, ɲiŋ dawlatul islamiyya, Gambia, nte ɲaa ka bo Gambia fele. Musilimeyaa la pouvoirolu warata jee. Antu luwaalu doolu faŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ka jaari musilimeyaa la kawaanuunoolu kaŋ. Niŋ musilimoolu balanta miŋ na far, wo le buka ke jee. Sa muŋ ne be a tinna musilimoolu minnu be wo to, ɲoo newo niŋ ɲoo kajafoo be ke la jee, wo to Groupe le bi jee miŋ ye a loŋ ko groupe fuuruu le mu, firqatun dalla, mudilla, fasaqa. Fasaqa min khawarij hadha al-asr. N na alifaalu miŋ tarata Gambia, majilisu alifaalu, moolu ye feere ke i ye intibah. I ye a loŋ, m bee ye a loŋ ko Gambia mu dawlatul islamiyya le ti. M bee ye wo loŋ qadiman. Biriŋ kotoo ke. Fo ɲiŋ wolu niŋ ɲiŋ waaliyoo loŋ ne, aniŋ ɲiŋ ɲoo neŋo. Ala la moo kendoolu, kiilaa ko sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun. Hadiisoo le miŋ saata. Ka i neŋo bondi ka musilimoolu neŋ. Bo bari alifaalu be wo bankoo kaŋ minnu mu lonnaalu ti, i ɲaa ka wolu je, i ka i dee ka wolu faasaa. Wo nteŋ musilimeyaa ti. Wo nteŋ kiilaa la sunna ti, wo nteŋ kiilaayaamoolu sunna ti, wo maŋ ke Ala la diina ti, a ye miŋ dii kiilaa la ka a samba naŋ moolu kaŋ. Neŋ doroŋ. Kajafiroo miŋ maŋ ke kajafi kuu ti. Musilimoolu. Anduŋ Gambia maŋ wo loŋ nuŋ, kono wo to niŋ bii a lonta, kono moolu le ye a siiji, wo le wahabiyaa ti. Wo le wahabiyaa. N ko i ko niŋ ali ko ali mu ahlu sunna wal jamaa. Ali loo, ali n na numéro taa. Ŋa ali call, walla ŋa munazara ke, niŋ ali d'accordta a la. In qabiltumul munazara. A jarita n te ŋa n na bankoo faŋ bula, ŋa taa n niŋ ali ye ɲoo je, ŋa taabuloo landi. Ka a je ko antum inharaftum an aqidati ahli sunna wal jamaa. Ali ye inhirafoo soto ahli sunna wal jamaa la aqida to le. Ali maŋ tara jee. N ka ɲiŋ senke ne, ukarrir miraran. Tayyib. Atelu, ali la imaamoolu, ali la lalluma baalu, ali be jikiri minnu la, ali ka minnu too la ahlul ilm, i ye sahaaboolu kaafiriyandi le, Abdullah ibn Umar aniŋ Bilal ibn Rabah. Niŋ ali maŋ laa wolu la ko ali karamoolu ye ɲiŋ sahaabatolu kaafiriyandi le. Anduŋ lallumoolu ko moo wo moo le ye sahaaboolu kaafiriyandi, ite mu kaafiroo ti. M be i la kumoolu naati la le, niŋ ali d'accord, munazara sonta ali ma. Ali sonta wo la, walla ŋa ɲoo, ali ye n kili ŋa ɲoo call, niŋ ali laata ali faŋ na. Bari niŋ moo wo moo le ye nte la, i ye i faŋ na nomba dii n na, i ko ŋa n kili, nte be i kili la le. Bari nte la nomba, comme ça nte le ɲaa fo, atelu ye nte kili. Harfan bi harfin, m be a ke la wo le ɲaama. Ka firakoolu saata naŋ biriŋ kuŋ fo nek. Niŋ ali ye duŋ aqida to. Masala wo masala, niŋ ali balanta a la nte bulu, niŋ n na alifaalu bulu, ŋa sii ŋa daliiloo tooɲaa landi. Masala wo masala niŋ m balanta ali bulu, ko bidaa le mu a ti aqida to, bidaa le mu a ti Ala batoo to, ŋa a yitandi ali la. Ali fanaa ye ali la daliiloo naati. Ali wo ke. Tayyib, i maŋ ke ahli sunna wal jamaat. Niŋ n ko wa sahihu indana, indana jaŋ murad sheikh, wo le mu ahli sunna wal jamaat. A ko miŋ sahayaata ɲiŋ kumakaŋolu kono, anna al ummata al islam tajma'u al muqirrina bi huduthi al alam. Ali je a lamoyi de, ibaara lamoyi. Wa tawhida shani'ihi wa qidamihi wa sifatihi wa adlihi wa hikmatihi wa nafyi tashbih, wa nafyi tashbih anhu, wa bi nubuwwati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa risalatihi ila al kaffa wa bi ta'yidi shari'atihi wa bi anna kulla ma jaa bihi haqqu wa anna al Qur'an manba'u ahkami shari'a, wa anna al Ka'ba hiya al qibla allati tajibu salatu ilayha, fa kullu man aqarra bi dhalika kullahu wa lam yushabbih bi bid'atin tuaddi ila al kufri fa huwa sunniyyul muwahhid, fa huwa sunniyyun al muwahhid. Allahu akbar. A ko niŋ i ko umma al islamiyya, niŋ i ko musilimeyaa mantoolu, jumaalu le mu musilimeyaa mantoolu ti? A ko wo de tajma'ul muqirruna bi huduthil alam. Wo ye kafuroo ke moolu le ma, moolu miŋ ye ɲiŋ sabatindi ko daafeŋolu bee sotota le, i nene maŋ tara sotoriŋ. Wo le huduthil alam. Niŋ i ko alam, wo le kullu ma siwa Allah. Feŋ wo feŋ niŋ a niŋ Ala maŋ ke kiliŋ ti, i ka wo le too la alam. Feŋ wo feŋ niŋ a niŋ Ala maŋ ke kiliŋ ti, ka a je ko a bee nene maŋ tara sotoriŋ nuŋ, Ala naata a ye i sotondi. Minnu ye wo kuwo ɲiŋ iqrar, ye a sabatindi, wolu le bokkuta ummatul islamiyya kono. N maŋ bandi de, n be taa fo duuma. Kono alhamdulillah, ntelu la alifaalu, ŋa a loŋ ne ko i bee ye ɲiŋ tafundi i sondomoo kono. I ye ɲiŋ sabatindi le ko, moo wo moo, niŋ a ye ɲiŋ sabatindi ko, n na alifaalu, ŋa a loŋ ko i bee le ye ɲiŋ sabatindi ko, moo wo moo niŋ a ye ɲiŋ sabatindi ko daafeŋolu maŋ tara sotoriŋ, Ala naata i sotondi. Wo le mu ummal islamiyya, ŋa a loŋ ko n na alifaalu ye wo sabatindi le. Mafhum? Wo huduthul alam jaŋ, wahabiyalu. Niŋ ali d'accordta, n ko ali n kili. Ibn Taymiya jaŋ, huduthul alam, a ye a je ko al alamu naw'i, wo ye sharikoo soto Ala la azaloo to le. Wo le mu mondoo, daafeŋolu do, i la naw, i façon, wo sotota Ala la azaloo to le. ko niŋ kuŋ mu, Ala la kanninkeyaa, a la azaloo to, Ibn Taymiya ye wo bayi le, a ye sirikoo le ke jee. Niŋ ali maŋ laa wo la, ali ye deebaa bula n niŋ ali teema. Aduŋ a ye hadiisoo le waali wo to. Bukhari ye hadiisoo meŋ fiilaa, ka muta kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ ye a loŋ ko ate le mu asdaqul qailin. Kiilaa ye muŋ ne fo, sallallahu alayhi wa sallam? Kiilaa ko, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, sallallahu alayhi wa sallam. Ala tarata keeriŋ ne a la azaloo to. Feŋ maŋ tara ate Ala fee. Wala daafeŋ kiliŋ maŋ tara sotoriŋ. Ibn Taymiya duŋ naw'ul alami, a ye a je ko al alamu naw'i ko ye sharikoo soto Ala la azaloo to. Kono huwa lam yuqirru bi huduthil alam. Niŋ i ye a tara noo a ye kumoo meŋ fo, niŋ a ye a tara noo a ye a iqrar, atelu fanaalu ye wo iqrar. Ate le ye a fo. Saayiŋ niŋ ali maŋ d'accord ko ate le ye a fo, ali liiɲoo bula ali niŋ n teema. Kono minnu ye sabatindiroo ke ko daafeŋolu nene maŋ tara sotoriŋ, i naata, Ala naata i sotondi ka i bondi min sahatil adami ila sahatil wujud. Minnu ye wo sabatindi, wolu le ka duŋ umma islamiya kono. Aniŋ fanaŋ wa tawhidi sani'ihi. Miŋ ye daafeŋolu dadaa, wo le mu jumaa ti? Ala. Ka a kilimbaayandi batoo to. At tawhidu, wo le mu ka Ala kilimbaayandi batoo to. Jaŋ, Wahabiyolu ka musilimoolu kele ɲiŋ too le la. Tawhido, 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 tawhido. Musilimoolu, muŋ ne mu tawhidoo ti? Wo le mu ka Ala kilimbaayandi batoo to. Jumaa le nene ye moo je miŋ ye a loŋ ko a ka taa ka kaburoo batu? I ye a loŋ batoo niŋ tawassuloo teema farkoo bi jee le. Lugal Arab, al ibada aniŋ tawassul farkoo be i teema. Wo mu jahiliya le ti, wo le ye a tinna ɲiŋ diinoo moo te a fahamu noo la, fo moo miŋ ye a loŋ ko ta'allama al-lugha al-arabiyya bi fahmin jayyid, hatta tamakkana fi asrariha wa daqa'iqiha wa isharatiha wa mufradatiha. Moo te ɲiŋ diinoo fahamu noo la fo a ye Arab kaŋo fahamu, fahamoo miŋ kalasata. Nda Araboolu faŋ doolu faŋo buka ɲiŋ kaŋo faŋo fahamu. Ala ye ɲiŋ kaŋo kanta, nda a la diinoo le be sitiriŋ a la. Niŋ n ko tawhidoo, wo niŋ tawassuloo teema, farkoo be i teema. N be futa la jee, inshallah, bi iznillah subhanahu wa ta'ala. Kono ka Ala kilimbaayandi batoo to. I kana batoo ke feŋ wo feŋ ne ti niŋ a maŋ ke Ala ti. I kana dadaaroo ke feŋ wo feŋ ne ti niŋ a maŋ ke Ala le ka dadaaroo ke, ate le ka harijeroo ke. Ɲiŋ bee tuuba itlaq re Ala ko ka Ala kilimbaayandi wo to, wo le mu tawhidoo ti. Wo koolaa i ye naa asbaaboolu ɲini, antu Ala d'accordta sabaaboolu la, n be futa la i ma. Allahu akbar. Ka Ala kilimbaayandi miŋ ye wo ke, minnu ye wo Ala kilimbaayandoo sabatindi, wolu le ummatul islamiya, wolu le ka duŋ wo kono. Aniŋ wa qidamihi, minnu ye Ala la kanninkeyaa sabatindi. Niŋ n ko alqidam, n bota wo le fo la teŋ, wo be muqabala aniŋ huduthul alam. Qidam, wo le mu al azal. N ne Umar Faba Jita mu a ko, a la vocaloo to a ko, haa, a to fandu, ɲiŋ ka a fo Ala la mankutoo ɲiŋ be bokkuriŋ jee ka miŋ tara qidam, Asha'iriyolu le wo naatindi. Haa, wo mankutoo faŋo. So Umar, ali Umar ɲininkaa qidam, fo a maŋ ke Ala mankutoo ti haqiqa? A maŋ ke Ala mankutoo ti ba? Abdul Qahir, ɲiŋ ne Ibn Taymiya ɲolu si a baŋ sanji jamaa la. Ɲiŋ banta kiilaa hijira to sanji 429, 449. Wo ye Ibn Taymiya ɲolu daŋ baake le, a ye Ibn Qayyim ɲolu daŋ baake le. Ibn Hadi ɲolu, Al-Hanbali, Maqdisi, a ye wolu daŋ baake le. Ali la kuntiyolu. Comme ça, ali maŋ ali la alifaalu loŋ. Nte ɲa ali la alifaalu loŋ. Wa qidamihi, wo le mu Ala la kanninkeyaa. Niŋ n ko qidam, wo le mu muŋ ti? Wo le mu alladhi lam yasbiquhu al-adam. Wo le mu mansoo miŋ ye a loŋ ko fo nene maŋ a saabaŋ doo to. I ko ate le qadim. Wo le mu mansa kanninkee, kanninkee, kanninkee. Miŋ ye a loŋ ko n te a fo la, a nene maŋ tara sotoriŋ, wa ba'da dhalika a naata soto. Niŋ i ye qidam fo, wo ye wo bayi le. Qidam wo le mu fo nene maŋ mansoo miŋ saabaŋ. Minnu ye wo sabatindi Ala ye. Wa sifatihi, i ye Ala mankutoolu fanalu sabatindi. Jaŋ fanaŋ ɲa loo jaŋ. Wahabiyaalu ka a fo Asha'ira ka Ala la mankutoolu bayi. Ala la mankutu bayoo mu kaafiriyaa ti. Antu itelu duŋ i buka Asha'ira toolaa kaafiroo la de, Wahabiyaalu. Fo ali ka i toolaa wo la? I ye a loŋ Wahabiyaalu maŋ mankutoo niŋ suufoo bondi ɲoo to. Hani n na Mandinka duu, niŋ n ko n buloo, n buloo, aniŋ ka a fo ko n na moyiroo, Mandinka kaŋo to ali jiibee. Moyiroo. Moyiroo mu mankutoo le ti di. Naam. N bee la kaŋo to, Mandinka kaŋo to. Bari n buloo, wo mu muŋ ne ti? Fo wo mu mankutoo ti, wo mu suufoo le ti? Al jariha aniŋ sifa, farkoo be i teema le. Wahabiyaalu ka suufoo, itelu ko wo le ke mankutoo ti. Hum jahilu lugha al arabiya. Arabu kaŋo i maŋ wo le faham. Ala ye i balaa fahamoo la le fanaŋ. Suufoo niŋ mankutoo maŋ ke kiliŋ ti. Ala duŋ niŋ i ko sam'u be a la le, moyiroo be a la le. Wo be a ye le. Kudura be a ye le, semboo be a ye le, wo mu mankutoo le ti. Bari amma buloo be a la, wo mu suufoo le ti. Suufoo niŋ mankutoo maŋ ke kiliŋ ti, hani ntelu la Mandinka kaŋo to. I maŋ ke kiliŋ ti. Sifa, wo mu mankutoo ti. Jariha, wo mu suufoo le ti. N na Mandinka kaŋo to jiibee. Kaari kuŋ. Mankutoo le mu fo suufoo le mu? Suufoo. Londoo be kaari ye. Wo maŋ ke mankutoo ti. Kono kaari muttasifun bil ilm. A be mankutoriŋ londoo le. Moyiroo be kaari ye. Wo mu mankutoo le ti. Itelu maŋ mankutoo niŋ suufoo bondi ɲoo to. Al asha'ira la yunkiruna sifat Allah allati athbataha li nafsihi. La. Moo miŋ ye Ala la wo mankutoolu sabatindi, wa adlihi, aniŋ Ala la adil. Adil, masala le miŋ ye a loŋ ko waliyo keta a teema salafoolu jamaanoo. Ka Ala la adiloo sabatindi. Niŋ a ye miŋ yankaŋ kati, a loŋ ko wo mu a ti Ala la tiliŋo le ti. Niŋ a ye miŋ baraaji, a loŋ ko wo mu a ti Ala la fisimanteyaa le ti. Ko Ibrahim al-Laqani ye a fo ɲaamiŋ: Wa in yuzibna fa bi mahdil fadli. Fa in yuthibna fa bi mahdil fadli. Wa in yu'azzib fa bi mahdil adli. Moo miŋ ye Ala la wo adiloo sabatindi. Wa hikmatihi, aniŋ Ala la hikma. Aniŋ fanaŋ wa nafyi tashbihi anhu. Ya ka muluntaɲoo bayi Ala bala. Wo le laysa kamithlihi shay. Wahabiyaalu. Ka Ala niŋ feŋ maŋ muluŋ. Moo wo moo le ɲiŋ bee iqrar, i naata kiilaa la nabimuyaa tooɲaayindi. I ye a la kiilaariyamuyaa tooɲaayindi. Ko Ala ye a kii moo bee le kaŋ. Ko a ye a la sariyaŋo fanaŋ, a ye a semboo warandi le. Ko feŋ wo feŋ niŋ a bota kiilaa bulu tooɲaa le mu. Ko Alqur'aanoo le mu sariya la manba'o ti, sariyaŋ kiitiyolu la fenkoo be wo le to, ɲaabuloo be wo le to, i ka a bondi wo le to. Ko Kaaba, jee le mu ɲaatiliŋ dingiraa, dingiraa meŋ ko a waajibiyaata puru sallaalu ye ɲaatiliŋ jee. Moo wo moo le ye ɲiŋ sabatindi, ɲiŋ kuwolu miŋ bota i too site le teŋ. I maŋ naa i wo kuwolu jahasendi bidaa kuu la, bidawo miŋ be moo samba la kaafiriyaa kaŋ, ite mu sunna moo ti, i mu Ala kilimbaayandilaa ti. A banta, anta sunniyun muwahhidun inda ahli sunna wal jamaa. Ka kumoo ɲiŋ loo jaŋ, inshallah, siniŋ ka naa continue hani saayiŋ jumaalu le mu ummatul islamiyya ti. Ko ɲiŋ moolu le mu, ɲayi miŋ fota, minnu ye ɲiŋ kuwo sabatindi, wolu le mu kiilaa mantoolu ti. Wolu le mu umma al islamiyya ti, muslimoolu. Saayiŋ moo wo moo ye i faŋ kiyaasi baŋ, i ye i faŋ sumaŋ. N ye ɲiŋ miŋ fo i teŋ. Fo ite d'accord to hudusul alam. Ko daafeŋolu, i nene maŋ tara sotoriŋ, Ala ye i sotondi. I ye Ala kilimbaayandi. I ye a la kidamoo kilimbaayandi. I ye a la mankutoolu kilimbaayandi a la. I d'accord to a la adili niŋ a la hikma. I ye muluntaɲoo bayi Ala bala. I ye kiilaa la nabiyomuyaa sabatindi. I ye a la kiilaariyamuyaa sabatindi. I ye a je ko miŋ bota a bulu tooɲaa le mu. I ye a je Alqur'aanoo la sariyaŋ kiitiyolu ka bo wo le to. Ko Kaaba le mu muslimoolu la ɲaatiliŋ dingiraa ti. I maŋ naa ɲiŋ kuwolu jahasendi bidaa kuu la, bidaa miŋ be moo samba la kaafiriyaa kaŋ. Ite le mu sunna moo ti. Saayiŋ moo wo moo si i faŋ sumaŋ fo jumaalu maŋ tara ɲiŋ moolu kono, ŋa miŋ siti teŋ. Jumaalu le maŋ tara wo ke kaŋ ntelu la alifaalu kono? Saama, inshallah, n si naa continue ka naa naatindiroo ke. Doolu bi jee, wolu ye ɲiŋ kiitiyolu ye a jahasendi niŋ bidaa kuwolu le la, ko wahabiyaalu be ɲaamiŋ. Inshallah, bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Ka ali kontoŋ ka n na kumoo ɲiŋ ka ikhtisar la jaŋ, ka a batu fo ɲaati, inshallah. Akhukum fillah, Ali Turabu Latayi.